Assalamualaikum, hai guys, welcome back to my channel. Jadi sekarang saya sedang berada di official store Natur Republik. Kita lihat ini kadaluarsanya 2021. Jadi guys, untuk official store di kota Jogja hanya ada di Hartono Mall. Kebetulan sekali Natur Republik saya sedang habis karena tidak mau ambil resiko dengan beli online dan dapat yang palsu. Jadi saya memutuskan beli langsung di official store-nya. Dan sekalian mau berencana mencoba beberapa produk yang ada di official store Natur Republik. Jadi guys, jika kalian membeli produk yang ada di official store senilai 100.000, maka kalian akan mendapatkan free gift berupa masker atau beberapa sampel produk. Wow, lumayan banget ya guys. Nah, seperti ini guys, untuk free produknya. Jadi ini untuk krimnya kayak ada shimmernya, jadi kayak glowing gitu teman-teman, kayak glitter emas. Kalau kalian tahu Secret Key, itu persis kayak essence-nya Secret Key yang gold, ada glitter-glitternya gitu. Tuh, kalian bisa lihat teman-teman, di sini ada kayak glowingnya. Nah, kayak gini teman-teman. Dan ini benar-benar kerasanya rich banget, lembab banget. Baunya wangi banget teman-teman. Nah, ini teman-teman, kalau seri yang high end dari Natur Republiknya ada seri Ginseng Royal Silk. Ini harganya untuk satu krimnya saja sudah 1,4 juta. Ini yang eye cream 1,4, sama ini yang krim wajahnya juga sama. Wow, lumayan ya teman-teman. Kalau ini emulsionnya 800. Wow, high end banget. Cobain. Wow, udah habis dalamnya teman-teman. Jadi ini kita cobain ya. Ini kemasannya aja udah ini banget, udah enak banget, kemasannya udah eksklusif banget, gede, kaca bening kayak gitu, bener-bener kayak terkesan mahal. Kelihatan nggak ya teksturnya? Nah, ini teksturnya seperti ini teman-teman. Nah, kelihatan kan ini? Udah dinyala. Ini namanya teman-teman sunblock, tapi dalam bentuk stick, sunstick ini. Jadi ini nanti pakainya di ini, dioles kayak gini. Tapi kok ini enggak, ini keluar warnanya ya. Jadi kayak nggak tahu kalau, dan rasanya enak teman-teman. Rasanya itu enggak berminyak, kayak deodoran bentuknya, tapi enak banget, jadi lembut. Terus jadi kelihatan kayak lebih halus teman-teman. Enak banget, jauh lebih enak daripada yang gel. Tadi cobain yang gel di sebelah sini, Pano. Nah, ini teman-teman, kalau ini yang sun liquid 50 PA++. Wah, kalau ini jelek nih, kalau dipakai mama langsung mengkusam narasnya. Jadi kalau buat sunblocknya recommended yang sunstick, terus yang kedua baru sun gel. Kalau yang sun liquid ini bikin kayak kusam kulitnya. Pano. You know, buat di roller, ini buat roller. Kayak Rio. Ini ada ini di sini. Kamu Mbak, ini sama harganya? 18. Oh. Apa? Kalau alpukat, yang itu aja harus coba deh. Ini aloe veranya. Penasaran pengen nyobain yang lain. Royal jelly, ada sea butter. Ini macam-macam, harganya cuma 18.000 teman-teman, murah banget. Ada yang rose, ada yang orange.
Ini ada yang lagi buahnya. Mbak, ini kalau yang jeruk ini buat apa ya? Dia bisa untuk mencerahkan kelenjar. Oh, kalau yang ini acai berry? Acai berry juga bisa untuk membantu mencerahkan. Jadi yang acai berry aja deh. Nah, ini nggak jadi ya, Mbak? 116.000. Kalau springnya yang apa, Mbak? Dapatnya di satu masker aloe vera ya. Nggak bisa ini, milih ya Kalau maskernya? pilih bisa atau snail. Oh, cuma 2 itu? Iya. Atau ini ada yang lain sih sunblock. Terus ini ada toner jerawat. Aloe vera. Cuman satu ini. Yang ini aja deh, yang aloe vera aja. Kirain bisa dapat sepaket. Nah, kalau sepat enggak. Cuma di Hartono sih. Oh. Pano. Iya. Kasih ya, Mbak. Jadi ini tadi gratisnya teman-teman, ada macam-macam, ada yang snail, terus ada yang. Jadi teman-teman, tadi gratisnya kita ada macam-macam di sini dan kita bisa pilih. Ada yang sheet mask aloe vera, ada yang snail, terus ada juga yang emulsion sama toner yang bivenom, terus ada juga sunblock tapi yang sasa. Jadi pilihnya yang ini biar sesuai. Nah, yuk.